Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 17, a neu 11 pan 19na sungah Topa Jesu in ah Pa Pasian kiangah a nungzuite a dingin thu a ngetsakna thu i thei hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh Topa Jesu in ah tu-in nangma kiangah kei kong paita ding hi. Hih leitungah ka om nawn kei ding hi. Ahi zongin amaute leitungah a om lai ding uh hi. A siangtho Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin kei nong piaksa ahi amaute zong pumkhat a suah nadingun nangma min tawh amaute na kem in. A nungzuipite pumkhat a suah nadingin thu ngetsak hi. Tua banah hih leitungah kei nong piakte a kimin nang kong pia kik hi. Khat sim loh, Lai Siangtho a tangtun nadingin mi khat a cih Judas Iskariot sim loh, a kimin ah nang kiang kong puak hi. Hoih hi ci-in ah Topa Jesu in ah a nungzuipite le amah a um mite ading amah khan Pa Pasian kiangah pia in ah thu ngetsak hi. Tua ahih manin ah aman bang gen hiam cih leh, hihte khempeuh pen tu-in ah kei leitungah om nawn lo ding a, nang kiangah kong pai ding hi. Tua ahih manin ah amaute in ah haksatna thuak ding hi. Na kem in ci-in ah Pa Pasian kiangah thu a ngetsak ahi hi. Hih pen bang tawh kibang ahi hiam cih leh, khat veivei ciangin ah nu le pate in ah i tate thu hilh in ah, thu i hilh khit ciangin ah, i sih kuan ciangin ah, tu-in ah kei a nungta ding hi nawn lo a, kong thuhilhte hoihtakin limtakin na zui un ci-in ah a tate a vaikhak khit banah, a tate pen a beh sung u le nau sung pan a muan pen khat tungah, hih ka tate lampi manah a tun nadingin na makaih in, thuman thutak a theih nadingin na hilh in ci-in ah a vaikhak mah tawh kibang hi. Tuni-in ah Topa Jesu in ah Pa Pasian kiangah bang gen hiam cih leh, amaute pen thuman thutak ka hilh khin hi. Nong piaksa thute, kei tungah nong piak vangliatnate amaute ka pia hi. Kei nong sawl mah bang amaute zong pai unla lungdamna thu tangko un ci-in ah ka sawl hi ci-in ah Topa Jesu in ah hihte khempeuh gen khin hi. Tua bek tham lo-in ah leitung ahih manin haksatna thuak ding ci-in ah gen a, amaute in ah ka thu zui ahih manin leitung mite in ah mudah ding hi. Tua ahih manin ah na kem in ci-in ah thu ngetsak hi. Tuni-in ah i Topa Jesu in ah ama nung i zuihna ah haksatna tampi i tuah ding thei khol ahih manin Pasian kiangah na kem in ci-in ah a Pa kiangah thu ngetsak hi. Amah in a Pa kiangah ciahta ding ahih manin ei a tate hong muang lo ahih manin ah ei a ding thu ngetsak in ah a Pa kiangah hong vaikhaksak hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite khat ciat in ah thuman thutak pen Topa Jesu tung panin ah i thei khin hi. Topa Jesu in theih ding a kilawm, hilh ding a kilawm khempeuh pen hih Lai Siangtho sungah a kicing takin amaute ka hilh khin hi ci-in ah a gen mah bang tu-in ah ei leitung mite in zong Pasian thu i theih ding a kilawm tampi i thei khin a, tu-in ah i teel ding, i zuih ding bek kisam ta hi. Tua ahih manin ah i mai-ah thuman le thuman lo om khawm ta hi. Leitung le Pasian deihna, leitung thu le Pasian deihna, a sia le a pha i khentel thei ta hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah koi lam teel ding hi hiam? Kong it thuzui nu le pa u le naute, eite in ah hih mi khempeuh in zong mawhna bawl lel le phamawh kei cih bang i ngaihsut khak leh leitung lamah i pai kha ding hi. Tua ahih manin ah leitung i nuntaknate sungah haksatna zetna tampi om mah taleh Pasian in hih deih hi, Pasian i deihna zui ning ci-in ah mawhnate pelin na hoih i sepzawhna i hanciam ding. Hih a neu nono, a nengneng hi e, thupi kei e ci loin, a ti a mua hi ci loin ah tua pan kipan hoihtak mahin Pasian deihna bangmah in ah thuman thutak i let zawh cinten ding kisam hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho sungah thupi penpen in ah eite in ah a hoih tawh kipawl ding maw, kipawl lo ding, nial ding maw, panpih ding. Tua ahih manin ah thu hoih thupha i san nop leh a hoih lo khempeuh i nial kul ta. Tua ahih manin a kikal ah om thei lo, sa lah sa lo, vot lah vot lo cih bang om thei lo a, khensatna tak tawh hih a hoih lote nial ding, a hoihte zui ding, tua tawh i nuntaknate sungah khensat in ah i nuntak zawh nangin hanciam ni. Tua hileh Topa Jesu in hong ngetsak mah bangin ah amaute pumkhat a suah nadingin thu ka ngetsak hi a cih mah bangin ah eite pumkhat suak dinga Khristiante in ah i Topa Jesu nung i zuih ciangin ah pumkhat i suak thei pan ding hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu nung a zui khempeuh, Topa Jesu i deihna bangah a gamta mi khempeuh kipumkhat dinga lungnopna kingah ding. Tua pen tuni i leitung nuntakna mahmah sungah Topa Jesu in ah note kong pia khin hi hong ci hi. Tua ahih manin ah eite in ah a hoih lo khempeuh pel in ah a hoih i zuih leh tua sungah lungnopna, kei kong piak lungnopna kilemna cih tua en ngah dinga, tua pen i nuntaknate sungah i nuntakpih ding kisam hi. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.